W ośrodku Omikron realizujemy badania, w których poszukując mutacji odpowiedzialnej za fenotyp pacjenta, sekwencjonujemy panele od kilku do kilku tysięcy genów. Osobom, które chcą realizować projekt w ośrodku Omikron, doradzamy dobór gotowych paneli wielu tysięcy genów, zwiększających szanse wykrycia mutacji. Ewentualnie dobieramy nietypowe geny, które są najlepiej dopasowane do założonej hipotezy roboczej. W przypadku większości chorób rzadkich, czyli takich, które dotyczą mniej niż 1 na 2000 mieszkańców Europy, często nie znamy nawet przybliżonego tła genetycznego choroby. W takiej sytuacji optymalnym rozwiązaniem jest poszukiwanie zmian wśród szerokiego panelu genów, stworzonego na podstawie kilku baz danych, uwzględniającego wszystkie geny o udowodnionym związku z fenotypem klinicznym. Daje to bardzo duże szanse na znalezienie wariantu sprawczego. Sekwencjonując duże panele genowe w materiale ze zdrowej tkanki pacjenta, możemy poszukiwać mutacji dziedzicznych, które są odpowiedzialne za predyspozycję do rozwoju nowotworów. A analizując jednocześnie DNA z tkanki guza pierwotnego lub z metastazy, wykrywamy mutacje somatyczne. W Omikronie izolacja DNA z tkanek jest zautomatyzowana. W szczególnych przypadkach, jak na przykład bardzo mała ilość materiału, może być przeprowadzona ekstrakcja manualna. Do przygotowania próbki do sekwencjonowania wystarczy zaledwie 50 nanogramów genomowego DNA. W trakcie preparatyki DNA jest fragmentowane enzymatycznie lub mechanicznie za pomocą ultradźwięków, wzbogacane w sekwencje adaptorów i indeksów, które umożliwiają sekwencjonowanie wielu próbek jednocześnie. Następnie spośród wszystkich fragmentów DNA wybierane są te, które zawierają interesujące nas sekwencje. Tak przygotowane biblioteki DNA sekwencjonowane są na platformie MiSeq. Wykrywanie mutacji jest skomplikowanym problemem obliczeniowym, wymagającym zaangażowania zaawansowanych modeli statystycznych. Nawet najlepsze narzędzia nie dają 100% pewności. Każda analiza wymaga wyważenia sprzecznych potrzeb, czułości i specyficzności. Rezultatem wykrywania wariantów zawsze jest informacja o tysiącach, a w przypadku dużych paneli genowych dziesiątkach lub setkach tysięcy mutacji. Większość tych wariantów jest nieszkodliwa i wynika z naturalnej zmienności osobniczej. Najważniejszą wskazówką odnośnie konsekwencji mutacji jest jej częstotliwość występowania w populacji. Zmiany, które mają negatywne skutki dla organizmu, są eliminowane z puli genetycznej, przez to rzadko obserwowane. Jeśli mamy do czynienia z bardzo nietypowymi objawami, optymalnym podejściem jest sekwencjonowanie DNA pochodzącego od chorego oraz jego rodziców. Dzięki rozumieniu mechanizmów dziedziczenia cech jesteśmy w stanie na tej podstawie zidentyfikować warianty związane z chorobą. W takich analizach możemy wykryć warianty somatyczne oraz inne skomplikowane mutacje, np. heterozygoty złożone, co nie jest możliwe w przypadku analizowania danych pochodzących od osób niespokrewnionych. Tego typu badania wykonujemy w Ośrodku Genomiki Medycznej Omikron. Zapraszamy do współpracy